Leitunga makai siam, makai minthang a teelkhia hi lehang in ah Winston Churchill kihel hamtang ding hi. Makai siam, makai gina hi a, ama makaih siamna hang mahin galpi nihna lai-in galzawhna a ngah, a mite le a gam, gam tampi takin gualzawhna Nazi khut sung panin ah suahtakna a kingah na hi gege hi. Tuni in ah i gennop thu in ah Winston Churchill i makaih siamna hi masa lo hi. Ama makaih siamna pen thupi mahmah hi. Tua bang makaite haksatna hunah, dongtuakna hunah, gal hunah, cihmawh hunah a kisam mahmah hi. Zomite le makaih zia. Nisim naisim in ah online tung pan hi zongin ah seminar tuamtuam ah leadership, makaih zia, makaih pilna kisin in ah thupi mahmah hi. Hoih mahmah hi. Tuate i nisim nuntakna, gam ki-ukna, kalsuanna, pawlpi le kim le paam kipawlna tuamtuam ah zangkhia thei pah lehang in ah damna tampi kingah ding hi. Galpi nihna hong ven ciangin ah Britain gam mite in ah tua gal hangin ah a haksatna uh, supna le dahnate mangngilh bawlin a mailam kalsuan zia ding uh hong teel uh hi. Tua laisan takah galpi lai-a a muan a suan, amaute a honkhia, a makaihkhiapa 1945 kiteelpi in ah tua makaipipa uh Winston Churchill teel loin a mai langah Labour Party panin ah Clement Attlee in hong zo hi. Bang hangin a mite in a khua vatvat lai, zan deuh mah ah amaute suahtakna a pia, makai hoih, amaute sihna dahna gal sung panin ah a honkhia a makaipa Winston Churchill hong teel lo mawk hiam? Hih thu a zak ciangin ah piantit gam thu ukte in ah bang ci hiam cih leh, Kawlpau in ci leng, cizukan, lungdamna theih lohna, lungdamna kitheihmawh bawlna hi zongin ah tua pen mi sikdote i pianzia hi ci. Tua a gam mite in a makaipa uh bang hangin teel lo mawk hiam? Ama i makaihna sungah lungdamna mel thei lo ah amah gam a hoih ciangin teel nawn lo mawk hiam cih leh, tua hun laisan takin UK i neihsa za ah 50 pen mihau, mibup i za ah khat i khut sungah om hi. Tua hi a, tua hun laisan taka Winston Churchill ama i makaihzia le ama i party in pen a thettan lua i cih a mihau, a mipilte, tuate bek a dingin ah vaihawmna nei ahih manin, tuate bek kuasap uh ahih manin, minautangte in tua bang ki-ukna nuai-ah hauhna le zawnna, mihau le mizawng kikhaih luatna a bei nangin ah sumzonzia a siam makai, sumzonzia ding geelna kician, kikhelna ding geelna a kician, hauhluatna le zawnna kideidanna, kikhaihna a tawmzaw deuh dingin ah tua bangin makai hong teel uh hi. Galpi lai-in ah zong tua suahtak nadingin ah gal a do taktak pen tua amau gama a hau mahmah za ah khatte hi het loin, mi mawkmawkte, nasemte le minautang teng i hanciamna, kuankhiatna, nuntakna, piakkhiatna tawh gualzo na hizaw hi. Makai siam pen a hun sim, a hun sima kisam hi a, ahi zongin koi munah kua bang makaite kisam hiam cih leh, haksatna gal thu ah gam le minam veina tak tawh gal luanzia, gam ki-ukzia a tei a pil, galmai-ah a lau lo a hangsan gam makaite a kisap hun om a, tua bang haksatna pan gualzawhna suahtakna i ngah khit ciangin, tua bang gal a om nawn loh ciangin gam i khantoh nadingin, mipite nopsak nadingin sumzon paizon zia le nek le dawn khamtaka ngah theih nading makaih vaihawmna, gelsiamna a nei makaite kilaih diamdiam kul hi. Amau in zong a kikah Winston Churchill mah teel kik hi. Tua i gen nopin haksatna, galdona nuai-a makai siam le suahtak khit a makai siam kibang den lo hi. Makai siam, pilna, siamna, hatna, hoihna le nuntakna kham liangin gal sungin gam suahtak nang a piakhiate thupi lo cihna hi lo a, ahi zongin tuate in gam suahtak nang a piak khit ciangin a banah a zom ding mipil misiamte ngaihsutna a nei, sumzon siam, paizon siam, vaihawm siamte mun piakhawm a khut kilena i kalsuan theih ding thupi hi. Tua hun lai-a ken ka tua cih manin ah, kei ka sih ka teek dongin ah kei makai ning, kei tua hun lai-in ah nuntakna kham hih ci bangin ka thuakna hangin ah makai ning cih hi den lo a, tua a mun le a hun zui-in makai le makai siam i koih i teel kul hi.